remise de la décoration à Henri Piécot. Je te gêne pas, hein. Si, si. Monsieur Piécot, au nom du ministre de la Défense nationale, nous vous remettons la reconnaissance de la nation. Fermez le banc. Les enfants des écoles vont vous interpréter l'hymne à la joie. Attention, le petit son. Je suis en mode film. T'es devant. me dire. Plus de haine sur la terre, que renaisse le bonheur. Tous les hommes sont des frères, quand la joie unit les cœurs. Peuple des cités lointaines, qui rayonnent chaque soir. Sentez-vous vos âmes pleines d'un ardent et noble espoir. Luttez-vous pour la justice, êtes-vous déjà vainqueurs? À qu'un hymne retentisse, à nos cœurs mêlant nos cœurs. Si l'esprit nous illumine, parlez-nous à votre tour. Dites-nous que tout chemine vers la paix et vers l'amour. Dites-nous que la nature ne sera que joie et fleurs, et que la cité future oubliera le temps des pleurs. Lecture des messages. Mesdames, Messieurs les élus, Messieurs les porte-drapeaux, Monsieur le Président, cher Pierre, mes chers concitoyens, mes chères concitoyennes. Le 7 mai 1945, à 2h41 pour être précis, à Reims, le haut commandement allemand offre la reddition sans condition au commandant suprême des forces expéditionnaires alliées de toutes les forces de terre, de mer et de l'air qui sont sous contrôle allemand. L'Allemagne nazie venait de capituler sans condition. Le lendemain, près de Berlin, passé sous contrôle soviétique, une seconde reddition fut signée. Les accords prirent effet le 8 mai à 23h08. Enfin, l'Europe était en paix. Le 2 septembre suivant, la capitulation du Japon mit fin à la guerre la plus vaste et la plus meurtrière qu'ait connue l'humanité. La Seconde Guerre mondiale arracha la vie de plus de 60 millions de personnes. Pour la première fois dans l'histoire des conflits, elle tua plus de civils que de soldats. 45 millions de civils ont péri, dont 6 millions de juifs exterminés dans la Shoah. Des milliers de personnes déplacées, sans abri ni ressources, des dégâts matériels considérables. Le monde était alors en décombre. Libérés grâce à toutes les forces engagées, celles des armées alliées, celles des forces françaises libres, celles des combattants de la résistance, celles de l'armée de l'Afrique, la France est alors un pays en ruine. 610 000 des siens ont péri. 1 million de familles sont sans abri ni ressources. Les grandes villes comme Caen, Brest et Le Havre sont rasées. Dans notre village des Serres, des personnes ont fait montre d'héroïsme. Je tiens à leur rendre hommage en ce jour. La paix d'alors et celle qui demeure aujourd'hui doit beaucoup à ces résistants. Quand on évoque cette période, celle de la guerre et de l'occupation, l'honnêteté commande de ne pas occulter la part d'ombre qui fait aussi la nôtre. La France a subi des délations, la honte, la collaboration, celle du régime de Vichy et de ses petites mains miliciennes à ses élites ministérielles. Pourquoi éclairer en ce jour cette part obscure de notre passé? Pour rappeler que rien n'est jamais ni prédéfini, ni acquis. Ainsi la France aurait pu sombrer dans le camp de l'Axe. Il fallut l'opiniâtreté du général de Gaulle pour faire reconnaître aux Alliés la légitimité de la France libre
et éviter que le pays soit placé sous l'administration militaire des forces coalisées. De nos jours, qui peut affirmer que la paix est à jamais acquise? Chacun sait qu'elle est un bien commun précieux, mais hélas fragile. Avons-nous oublié qu'une guerre fratricide pouvait ravager le continent européen? Avons-nous oublié que la Shoah fut le terrible aboutissement d'un processus de stigmatisation des Juifs? Avons-nous oublié que les Français ont collaboré par adhésion à la Révolution nationale de Pétain? Avons-nous oublié que la crise de 1029 fut le terreau de la guerre? Celles et ceux qui sont nés après-guerre doivent se souvenir avec humilité de cette période. Nous n'avons pas été les témoins directs de cette tragédie. Nous n'avons pas vu les camps et les champs de bataille. Nous n'avons pas été confrontés à des choix dramatiques, personnels ou collectifs. Pour autant, ce souvenir est une obligation ardente. Il est de notre devoir de ne pas oublier les causes qui entraînent la guerre et les conséquences qu'elles amènent à son tour. Il est de notre devoir de nous souvenir quelles valeurs nous ont été transmises. En ce 8 mai 2016, nous fêtons les 71 ans de la capitulation de l'Allemagne nazie. Et bien sûr, pour ne jamais oublier, je vous demande à tous d'être vigilants, d'être les bâtisseurs et les soldats de la paix de demain. Elle vous appartient, elle nous appartient. Vive la paix, vive la liberté, vive la République et vive la France. Message de l'UNC. Voilà aujourd'hui 71 ans que les armes chargées en 1939 se sont tues. Voilà 71 ans qu'à Berlin, les belligérants ont décidé de poser les armes et de mettre fin à une guerre de 6 ans que les poilus de 14-18, au sortir des tranchées, n'avaient pas osé imaginer. Ils avaient connu l'horreur des combats, de fantassins montant l'assaut, alignés pour faucher par les mitrailleuses. Ils ne savaient pas que 20 ans plus tard, l'horreur des combats mécanisés et de la guerre moderne du char, de l'avion, du nucléaire allait quintupler les pertes humaines et transformer l'espoir de paix éternelle en cauchemar dantesque. Dès 1939, le monde s'embrase d'est en ouest, puis ce sera ensuite du nord au sud, des côtes occidentales aux contrées asiatiques. La folie des hommes allait l'emporter. Une fois encore, notre pays allait saigner du sang de ces héros anonymes, civils et militaires. Du plus petit village aux grandes métropoles, tous payèrent le prix fort. Du père tué au combat des Ardennes ou à la prise d'une idée d'éclair. Du frère disparu au camp des héros, décimé par la barbarie nazie, de l'oncle instituteur de jour, résistant la nuit. La France peut être première de ses enfants qui vont combattre partout. Vous leur avez dit que leur sacrifice sauverait la patrie. Certains avaient quitté le pays de leur enfance pour mieux préparer sa reconquête. Ils furent grands sur les plages de Normandie et celles de Provence. Beaucoup ne virent que le bout de la plage. D'autres courageux à l'extrême franchirent le Rhin, drapeau tricolore en tête de colonne, pour forcer l'ennemi nazi à la capitulation. D'autres ne revinrent jamais du voyage sans fin. Ils partirent de Drancy, dans des convois vers une destination horrible, celle de la mort, que certaines que l'on connaît sans combattre. Ils portaient des étoiles jaunes, s'appelaient Lévi, se prénommaient Samuel. À leur côté, unis dans le malheur et la mort, les combattants de l'ombre, les anonymes d'avant-guerre, devenus les héros d'après-guerre. Ils ne connurent pas la mort au combat, mais celle de la déchéance physique qui leur fut imposée par une idéologie que l'on n'aurait jamais osé imaginer. Alors aujourd'hui, devant nos monuments, aux morts, les plus petits de nos communes, aux plus grandes de nos cités, là où les noms s'alignent sur la pierre froide, inclinons-nous devant celles et ceux qui nous ont sauvés de la barbarie. Repensons à ceux, petits dans leur quotidien, mais grands dans nos cœurs, qui sont partis un jour pour que vive la France. Pensons à ceux qui ont entendu la voix de Londres et qui ont cru qu'un jour la France redeviendrait ce qu'elle n'a jamais cessé d'être, le pays de la liberté, celui des droits de l'homme. Soyons fiers qu'un jour nos pères et nos grands-pères soient devenus nos sauveurs. Que nos morts soient honorés et que ceux qui aujourd'hui racontent l'horreur des combats soient remerciés. Ils sont morts
où il témoigne pour que vive notre France. Dépôt de gerbe. Appel des morts. Goethe, Villevelde. Mort pour la France. Chapuis, Edmond. Mort pour la France. Moser, Jules. Mort pour la France. Burcé, Lucien. Mort pour la France. Henriot, François. Mort pour la France. Olivier, Paul. Mort pour la France. De Vergrande, Victor. Mort pour la France. Châtelot, Camille. Mort pour la France. Greget, Gabriel. Mort pour la France. La Creuse, Delphin. Mort pour la France. Hafner, Louis. Mort pour la France. Aguet, Jules. Mort pour la France. Helena, Léon. Mort pour la France. Claude Robert. Mort pour la France. Glenny René. Mort pour la France. Richardot Henri. Mort pour la France. Delphine Alfred. Mort pour la France. Baumann André. Mort pour la France. Vandrely Roger. Mort pour la France. Mange Émile. Mort pour la France. Vinet André. Mort pour la France. Paris Flammarion Jean. Mort pour la France. Tamari Aldo. Mort pour la France. Karl Lucien. Mort pour la France. Dalla Val Jean. Mort pour la France. Lutfer Eugène. Mort pour la France. Burgen Eugène. Mort pour la France. Oubre Armand. Mort pour la France. Bourgoire Michel. Mort pour la France. Cable Léon. Mort pour la France. Calan Jean. Mort pour la France. Claire Camille. Mort pour la France. Chomerlac Jean. Mort pour la France. Chevalier Octave. Mort pour la France. Sundquist Léon. Mort pour la France. Vilderine Jules. Mort pour la France. Muller Joseph. Mort pour la France. Martin André. Mort pour la France. Catani Jean. Mort pour la France. Chapuis Paul. Mort pour la France. Muller Christ. Mort pour la France. Jardon Eugène. Mort pour la France. Schmitt Philippe. Mort pour la France. Schmitt Henriette. Mort pour la France. Carnet. Mort pour la France. Bergrand Maurice. Mort pour la France. Jacquemin Alfred. Mort pour la France. Chopin Joseph. Mort pour la France. Rossard Charles. Mort pour la France. Pelletier Charles. Mort pour la France. Catani Joseph. Mort pour la France. Rossard Jules. Mort pour la France. Bautet Théophile. Mort pour la France. Blény Léon. Mort pour la France. Mon Jules. Mort pour la France. Burcé Léon. Mort pour la France. Richard Henri. Mort pour la France. Chaudet Georges. Mort pour la France. Au mort. La Marseillaise, interprétée par les enfants et pour l'ensemble. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie,
campagne, aux armes citoyens, fermez vos bataillons, marchons, marchons, 1500 impurs, arbres Sion. La cérémonie se poursuit au palais militaire. Bon Camille, les amis, les amis, et où? Attention pour les couleurs. Envoyez. On va rechanter les mêmes. Les enfants. T'as le chapeau? 30 secondes. Très fort. Que la joie qui nous appelle nous accueille en sa clarté, que s'éveille sous son aile l'allégresse et la beauté. Plus de haine sur la terre, que renaisse le bonheur. Tous les hommes sont des frères quand la joie unit les cœurs. Peuple des cités lointaines qui rayonnent chaque soir. Sentez-vous vos âmes pleines d'un ardent et noble espoir. Luttez-vous pour la justice, êtes-vous déjà vainqueurs? Ah, qu'un hymne retentisse à nos cœurs, mêlant nos cœurs. Si l'esprit nous illumine, parlez-nous à votre tour. Dites-nous que tout chemine vers la paix et vers l'amour. Dites-nous que la nature ne sera que joie et fleurs, et que la cité future oubliera le temps des pleurs. Dépôt de gerbe. Appel des morts. Schmidlin de Franck Georges. Mort pour la France. Léry Médecinger Henri. Mort pour la France. Stavinsky Lionel. Mort pour la France. Cadino Pierre. Mort pour la France. Lacoste Maurice. Mort pour la France. Lousteau André. Mort pour la France. Bourgoin Jacques. Mort pour la France. Besson Bernard. Mort pour la France. Conchon Georges. Mort pour la France. Saint-Golo Santi. Mort pour la France. Prévost Alain. Mort pour la France. Poutrol Jacques. Mort pour la France. Forté Louis. Mort pour la France. Calt Willy. Mort pour la France.
Rebelle Michel. Mort pour la France. Manche Matin André. Mort pour la France. Toumi Paul. Mort pour la France. Ornov Vladimir. Mort pour la France. Oman Ernest. Mort pour la France. Aux morts. Marseillaise. Allez, viens. Tu vas. Tu vas chanter fort, hein. Et tu donnes la rythme. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous dans les campagnes mugir ces féroces soldats qui viennent jusque dans nos bras, égorger vos fils et vos compagnes. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons. Marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons. Je vous invite à partager le verre de l'amitié. Fin du logis.